Borpathar Police Station angkang lapen Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Vophong Asar arong amekar lapen MS Koilamati LAMPS chunbang Mohon Singh Teron kedamtang penang an arni pen inut achor lapen asomar kedolor asarpimar pen chingkisi amek chepalangno asai choklemlo. Jon 100 achainong pathilote ateke ta kithilo pu asar lamthe asonsi Koilamati LAMPS chunbang Mohon Singh Teron sitame lapuson meklangno nolangno asai kachoklem aphong ke-ongthu parpik ajok kedamtang Vosik niphai 8 arni abangke meklangno kachomatha asarpimar achor pen rong asor kethekdun longlok ajok rat along nangklang hamlo. Bangso aphi rong asar Raj Teron angno chingvai chingsai ponlo. Bonta adai kedovek Koilamati LAMPS chunbang Mohon Singh Teron abang amethang adai kedo chetheklongsi hem pen kajui. Bangso ajok kekajui Mohon Singh Teron aphan kiri tarlipji aphan pura Anil Teron, Sonjoy Teron, Second Teron lapen Hunson Teron labangpi atum aphan arpu pekponlo. Bonta pini arni anta Mohon Singh Teron aphan kelongleverek ajok kesung kephovek arloso lapen ahem asor atum abangke thangnat akangsai longlesi alam aphi ong nang ingsamri ong asonsi thekponlo. Lasi kesung kepho asarpimar ahin pen abangke Mohon Singh Teron aphan ajat abidi pen sitame ri pamesi ahokpet akangsai longvek nangji pusi pherangke athengno ningjepon. Neli kipu ke nangsai pivek nangpo. The non neliphan lapulo pu kalilo aphrang mo kevangjilang anta mo lason bompo. Choningri ingtunglo la neli keduk kesung along an sitame nangkerapdunji aphan so-arlo asong aphan sitame choningrilo. Oh, lake ahok lake aphrang ne bi ko-an no class 9 ne 10 ne lom penlo la Mohon Teron ke. Alang choklem abatai batailo, dopiklo, ako non la nehem asor ta phudunlo, ako la nehem asor aphan jongsi choklem thet pusita alang ri pithekthe, ako ingsai pithekthe te lake mo next time ta ako lake choklemveklang lake neli ahin pen pudaklo. Ilitum rong arat ahin pen abangke adai kedo Mohon Singh Teron aphan ri pen longseraksi ahokpet akangsai kipivekji aphansi chesiklo. Athe adai kedo abangphu abangke adai areng sitame patuvek nangpo pusi rong asar Raj Teron pen pherangke athengno ningjepon. Pen kiri tarlip selang aphan kevan pen puthot Chinthong Ronghang Amei, matangte kadokave rong arup arat atum pen chingki chethan selang le aphan mesen akangsai, ahokpet akangsai kipiponji aphan, kechokche abang aphan adai ke-enponji aphansi netum abangke kenanglo non abangke. Sitame netum abangke kiri ji aphan akesung dokok ajoinesi nonpu ta nelitum labangso alam abangke netum ing-anglang asonlo dokoklo. Nanglitum, alanglitum aphan kepek, bangso arpu kepek ateng abangke methang asai kecheklem aphansi choningrilo. Lapen alangtum jongsi bidi sore ave pusitame rong asar pen lapen rong kethe keding atum pen bidi sore ensi kopusi keklemji ma. Alangtum det abang le thekthe setame bidi sore en pen ning isi itum kadokave rong isi rat atum hem isi pen ning isi dosi keklem rapji aphan ta alangtum aphan choningrilo. Bokajan pen Anand Terang lapen Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.